Axɔ́sú ta yɛkpɔ́nkpótín, mɛylɔ́kan maɖóvanɔ ɖě mi yí wǎn ná titewungbe bɔ é nɔ mɔ yɛ ɖagbe gbɔn xɔ mitɔn lɛ́ɛ sá fí ɖé kpékpé ɖě mi ɖe. Axɔ́hwɛndo sín gbǎví nǔkpɛ́nnɔ jí wɛ mi ɖe kpínkpɔ́n mǐ zɔn gan ɖě mɛ mǐ ɖe é ɔ́. Nǔwiwa mitɔn toxó ɖě nɔ gbajɛ̌ mɛ, nǔ ɖé kpékpé ɖě jɔ ɖe sɛgbla lɔ mɛ wú wɛ toxó nɔ vlɔ́n kan nyɛ tɔn bɔ mi ɔ́ sú kpákpá mi nɔ mɔ mǐ ɖ'é jí. Mɛ ce lɛ́ɛ, ɖe tɛ́ azǎn 21tɔ́ avivɔsun ɖě mɛ mǐ ɖe é, ɖe sun 2019tɔ́. Ná ɖɔ ami ɖɔ sín ma be mɔ mǐ ko sɔ́ wá jɛ é kɔn. Nǔwiwa toxó, é má nyí ɖi ɖokpónɔ wɛ nɔ nɔ é kɔn bó nɔ ɖo tɛgbɛ ɖi ɖě mi ɔ́ sú kpákpá mi ka nyɔ́ ɛ ɖó. Ɖi kpódó hunnɔgán gbagbala kpó wɛ nɔ nɔ é kɔn bó nɔ ɖa. Zǎn ɖě ní ɖě wá yi bɔ malexwé sín gbɔ̌ wá ɛ, é ɖyɔ́ nyǐkɔ. Amɔ̌ din ó zɔ́ gɔ hunnɔ nyǐkɔ é nɔ zé cyɔ́n. Gbla ó hunnɔgán gbagbala. Ɛɛ, wɔ̌gbóxɔ́lú. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn a mi? Un fɔ́n ganjí, un fɔ́n ganjí. Mi ɖu sɛgbla lɔ ganjí a? É má nylá dó gbɛtɔ́ ɖě ɖe nǔ ba ɛ. Yɔ̌ mɔ ɖɔ nukúnta mitɔn é kpɛn, amlɔ d'é jí, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ nǔ cikɔ é ɖe é ɖe. Kpɛɖé kpɛɖé d'é mɛ, kpɛɖé d'é mɛ. Ɖó wlǐɖu wlǐ sá ma ɖe ka ɖi ké kokló wá ɖo ná fɛ́ nɛ́. Yě cyán ɖo káká yě nɔ wá kpɛn zǐn kpɛɖé. Nǔgbó wɛ. Be yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ná ɖɔ hunnɔgán gbagbala ɖɔ sín ma be mɔ é ma ná yi xóta lɛ́ɛ jí bó ná ɖó é zun ná mǐ ɖě nɔ bló gbɔn tɛgbɛ tɛgbɛ, ma bló mɔ̌ ǎ mǐ te. Hwenɛ é ná tɛ́ ɖokpó ɖokpó ɖo mǐtɔn akpótín myɔkpɔ́nnɔ axɔ́lúhwɛndo tɔn Royal TV Bénin sín yɛjamɔ mi ɖe ɖe alǒkanmaɖóvǎ mitɔn lɛ́ɛ jí, be mǐ ó sɔ́ wá kpé nǔwiwa toxó kɔn ɖi ɖě wɔ̌gbóxɔ́lú ɖɔ gbɔn. Nǔwiwa ɖě ka nyí nǔ lobo jɔ ɖe sɛgbla lɔ mɛ lɛ́ɛ be mǐ ná zé xóta lɛ́ɛ dó tó mɛ ná mi hwɛ̌ có ná yi gɔ́ alo bó ná vlɔ́n ta ná xó lɛ́ɛ ɖi ɖě mi ɔ́ sú kpákpá mi nyɔ́ tito mǐtɔn lɛ́ɛ gbɔn ɛ. Be sɛgbla ɖě wɛ mǐ dó gǔdo wá yi wɛ gbɔjɛ́ mɛ mǐ ɖe, mi ɔ́ sú kpákpá mi nyɔ́ énɛ́. Nǔ yě mɛ ɖě nyí hansinɔ téwúngbéjú Benɛ́ to tɔn, Richard Flash wɛ a, Sɛ́símɛ wɛ a, hansinɔ gbǒgbǒ lɛ́ɛ, yě kplé yěɖée kpódó hansinɔ wɔ̌gbótɔ́ lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ kpó lobo wá bló nǔwiwa gannyiganyi ɖokpó ɖe Ajowunkan mɛ flɛ́n. Kíké wɛ sɛ bɔ lɛ̌ ló a jɛ tɛn ɖé mɛ klɛ́ nǔkpínkpɔ́n awǎjijɛ wɛ nyí toví tosi Ajowuntɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Ɖě nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn ɔ́, nɛ́ mi ɖo kpínkpɔ́n mì jɛ́n klɛ́ mǐ ná lɛ́ kɔ wá lobo ná wá tínmɛ ami. Mǐ ná nɔ wěmɛ kan lɔ mɛ dě lobo ná ɖe dó bonu to lɔ mɛ dɔn bó ná ɖɔ ami ɖɔ zima lé děgbó ɖó mi ɔ́ sú kpákpá mi ɖɔ zima lé ɖɔ wěmɛ kɛ́ɖɛ́ děgbó, děgbó sukpɔ́ ɖe mǐ gɔ́n. Bɔ gbɛtɔ́ ɖě nyí mɛ lobo ka ɖó děgbó bó kú lɛ́ɛ, yě ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná bló wěma ɖé ná yě ɖó ɖ'ayǐ hwɛgbe ɖě nɔ tíin ɖe děgbó mɛ kɛ́ɖɛ́, ajáwo lɛ́ɛ dɔn yě nɔ wá tlɔ́n lobo ná ɖɔ hwɛgbo amǐ fí. Amɔ̌ bɛ́ zɔ́n gan ɖě mɛ mǐ ɖe xó ɖɔ ɖo fí din é. Tokpɔngán wěmɛ tɔn wú ɔ́ sú kpákpá wá zé tito ɖaxó ɖokpó ɖ'ayǐ bɔ hwɛ ɖě ná nyí hwɛ lobo ná tɔ́n gbɔn děgbó sín ali jí, yě ná ɖɔ ɖe wěmɛ sín kan mɛ fí. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ be ná zɔ́ nɔ ná lɛ́ kɔ wá jǒnú lobo wá ɖɔ ami ɖɔ zima lɛ́ɛ yě bló tagbesɔ ɖaxó ɖokpó, mɛɖaxó Daxɛfá ɖě nyí tokpɔnlagán Ajowun tɔn, é bló tagbesɔ ɖaxó ɖokpó lobo kplé yě mɛ ɖě nyí azɔ̌watɔ́ Ajowun tɔn kpódó gǎn sísɔ́ gǎn bɔ dó gǎn wú tɔn lɛ́ɛ kpó, bɔ yě jínjɔ́n ayǐ lobo kɛ nu dó tito ɖě è nǎ bló gbɔn bɔ Ajowun to ɖ'ayǐ nukɔn, yě ɖɔ xó dó xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú. Xóta ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ka ná tíin lobo ná gbo jagɛ d'é mɛ. Mi ɖo kpínkpɔ́n mì jɛ́n klɛ́ mǐ ná lɛ́ kɔ wá lobo ná vlɔ́n xó énɛ́ ná mi, mɛ ɖaxó wɔ̌gbóxɔ́lú. Yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, mi gbɔ nú mǐ yi mɔ lɔ jí cóbó wá lɛ́ kɔ agba mǐtɔn sá ɖe fí ɔ́. Axɔ́túta yɛkpɔ́nkpótín mɛylɔ́kan maɖóvanɔ jí wɛ mi ɖe kpínkpɔ́n mǐ zɔn Royal TV. Hunnɔgán gbagbala. Mi vlɔ́n kan ná xóta lɛ́ɛ ná mǐ lo. Hwenɛ mi gbɛtɔ́ yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ ɖě ɖe kpínkpɔ́n mǐ ɖe asikɔ mɛ lɛ́ɛ, be mǐ ná yi xóta lɛ́ɛ jí lobo ná vlɔ́n nǔgbó nǔgbó étɔn mi bɔ mi ɔ́ sú kpákpá. Mi tɛ ɖe xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe kɛ́ɖɛ́ mi ná nɔ gbǎ ɖo étɔn mɛ kpódó mǐ kpó. Ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ zima lé Xɔgbónu kan mɛ dɔn wɛ mǐ ná xú afɔ dó lobo ná kɛ nu dó xó ɖaxó ɖokpó ɖó yě mɛ ɖě yi mɛ lobo yi sɔ́mi sɔ́mi hwenɛ́nu lobo yi ɖu ɖɛ̌mɛnu lobo jínjɔ́n ɖɛ̌mɛnugbasá dɔn lɛ́ɛ. Be yě nyɔ́ ɖagbewatɔ́ yětɔn lɛ́ɛ yě wá lobo wá dó kú ná yě, mɛɖaxó Bíokú David ɖɛ̌mɛnu énɛ́, é lɛ́ kɔ wá Xɔgbónu kan mɛ lobo wá dó akpa ɖě, akpa ɖě e dó hwenɛ́nu é wá ɖe akpa lɔ ɖó é ɖɔ zima nɛ́ mì dó lobo ɖu gǎn nɛ́ kɛ́ɖɛ́ mì ná kplé toví tosi lɛ́ɛ lobo ná ɖu xwe kpó yě kpó. Yě ɖu xwe énɛ́ nǔgbó ɖe Xɔgbónu kan mɛ, é jɛ acɔ́ titewungbe, ɖɛ wɛ yě xo lobo byɔ́ amǐsa ɖaxó ɖokpó byɔ́ kpɛ́dó mísa bó xo ɖɛ, bɔ mɛɖaxó Bíokú énɛ́ wá zé gbe dó jǐ lobo wá ɖɔ nǔ dó toví tosi lɛ́ɛ, bó ka wá nyi gbehwan sɛ́ dó é bó ɖɔ zima lɛ́ɛ yě ɖó ná nɔ kpɔ́ lobo ná wa azɔ̌ bɔ Xɔgbónu to ná yi nukɔn. Nǔ ɖě nyí nǔ lobo tɔ́n ɖe xó énɛ́ mɛ fífó nǔ énɛ́ tɔn asánwún kpódó awǎjijɛ kpó wɛ fó. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ mi kpɔ́n yɛ ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn zɔ́n Tatiana Bonu kpódó Nɔwɛli Bǒ tɔn kpó sín mɔ mɛ. Mi ná nywɛ́ ɖɔ to jlɛ̌ ɖé mɛ mǐ yi élection, élection législative, élection député lɛ́ɛ tɔn, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ tɔn. Mǐ yi élection mɔ̌kɔtɔn wá yi din ɖíe. To élection lɔ mɛ hwenu mǐ to campagne bɛ́ yi, ma nywɛ́ tohwlɛ́nnú ɖɔ mǐ ná ɖu gǎn. Mais mǐ ɖɔ ɖɔ ní mǐ ɖu élection lɔ, ní mǐ bɛ́ élection lɔ kpó, mǐ ná ɖu xwe. Ohwe lɔ, wú ná ɖu ɖíe mǐ te, wú lɔ ɖu ɖíe mǐ te, wú lɔ mɛ ɖíe mǐ te. Ohwe lɔ, wú wɛ ɖɔ étɛ́? Na mǐ ná ba yi ɖó, bɔ to mǐtɔn, na mǐ ná ba yi ɖó, bɔ Xɔgbónu to é ná ɖó sigǎn sín ayǐ, é ná ɖó sigǎn gbɔ fin, ná mǐ wú lɛ́ɛ ɖésú ní tayǐ ɖi to ɖěvo lɛ́ɛ, ná nyí to ma nyɔ́, toví ma gǎn ɖu togbɛ. Mawu é gɔ́ alɔ ná mǐ, bɔ nǔ e tín mǐ te to jlɛ̌ lɔ mɛ, mǐ mɔ lɔ, wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mǐ tɔ́n ná députation lɔ, mǐ gagné. Hwlɛ́n mǐ ka gagné. Mǐ ka ɖó ná kɔn alɔ ɖó kpɔ́, alɔ alɔ mɛ ná ɖó wa azɔ̌ lɔ, oto sín azɔ̌. Ɖo président mǐtɔn Guillaume Athanase Patrice sín yɛkan mɛ, égbé é ba yí ayǎjɛ sín azǎn ɖé, é ba yí xomɛhunhun sín azǎn ɖé, é ba yí weɖúɖú sín azǎn ɖé ná mǐ, bɔ mǐ mɔ mǐɖée lɛ́ɛ, mǐ wú mɛ e wa azɔ̌ ɖó kpɔ́, bó ga é ɖó kpɔ́ lɛ́ɛ, mǐ wú lɛ́ɛ wɛ to te to égbé. Ɖiɖe nɔ gbɔn mǐ ɖe xóta lɛ́ɛ mɛ ɖ'ayǐ, mǐ ná ɖe dó bónúkan mɛ dɔn bɔ ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ zúnma lé hwɛgbe ɖě nɔ nyí hwɛgbe lobo nɔ tíin ɖe Degbo sín ali jí, gbɛ̌ta kplé bó ɖu kplé bó wá sín gbɛ̌ta énɛ́ bé dandan. Yě tɛ́nkpɔ́n mɛɖaxó ɖě nyí tokpɔngán Wěmɛ tɔn tɛ́nkpɔ́n lobo zé tito ɖokpó ɖ'ayǐ, bɔ hwɛgbe ɖě ná nyí hwɛgbe lobo ná tíin lobɔ Ajáwe lɛ́ɛ gbɔn yě ná yi bó ná ɖɔ bé hwɛgbe énɛ́ din nɛ́ gbɛ́ kɛ́ jɛ́n kɛ́ɖɛ́, yě ná nɔ Wěmɛ kan mɛ fí lobo ná ɖɔ nǔ yětɔn, bɔ mɛ ɖě ná nɔ nukɔn ná lobo ná kpé nukún nǔ e wa énɛ́ lɛ́ɛ wú, mɛɖaxó tokpɔngán énɛ́ é zé tito mɛ énɛ́ ɖ'ayǐ xa ɖokpó, bɔ mɛ ɖě nyí mɛ lobo ka ɖó Degbo bó kú lɛ́ɛ, bé wěma ɖaxó ɖokpó jɛ nuvo bɔ yě ná yí nyǐkɔ yětɔn bɔ kúkú wéma yětɔn wúzú kpakpa é ná tɔ́n d'é mɛ, bɔ hwe énɛ́ nu kɛ́ɖɛ́ ní ɖɔ gǎn ɖé wá tíin bɔ è jɛ así sɔ́ gbé kɛ́ɖɛ́, bé yě ná mɔ tɔn kpé nukún lobo ná bló bɔ é ná jɛ hǔn gbé jɛ gán gbé. Nǔ énɛ́ nyí nǔ lobo víví ná toví tosi Bonu tɔn lɛ́ɛ, bé mɛ Bonu tɔn ɔ́ zú mɛɖaxó Afɔ́nxá wɛ ɔ́ zú mɛ tín ma gɔn tɛn énɛ́ mɛ. É zé gbe dó jǐ bó ɖɔ xó. Mi ɖótó tokpɔngán énɛ́ kpódó mɛɖaxó Afɔ́nxá ɖě nyí tokpɔnlagán Bonu tɔn kpó. Mi ɖótó xó yětɔn zɔn Nɔwɛ́li Botɔ́n kpódó Vǐwanú Apolinɛ́ɛ kpó sín mɔ mɛ. Glezɔ́ ɖokpó élɔ́ bɔ mǐ ɖó ɖɔ é ná ɖo mǐɖée lɛ́ɛ táfú wɛ sɔ mɔ̌ a? É kún ka ɖɔ mǐ ná nɔ nǔ ɔ́ kɔn bɔ mǐ ná bló bɔ é ná fó. É wɛ président tribunal mǐtɔn tɔn. Tribunal Wěmɛ tɔn e gɔ́n mi bló wá a, aɖǔ mǐtɔn bǐ ɔ́ Wěmɛ kan mɛ é ka ɖe. É gɔ́n mi ná nɔ yi. Mi ɖó nǔɖěbǔ bó ná ɖɔ ɖo sɛ́n xó wú. É wɛ nyí président ɔ́, é wɛ mi ná nɔ mɔ. Nǔ ɖěbǔ jɛ do ɖo mi wú ɔ́, président ɔ́ nɛ́, é nɔ ko nǔ ganjí hɔn tɔn nuvo hwebǐnu. Mi gbɛ́ jɛ fínɛ́ kplɔ́ président tribunal mɔ gbé mi ja ɔ́, mi sí mɔ secrétaire wɛ ɔ́, mi nɔ te hwɛ̌ é ján kpɛɖé. Mi nɔ ɖó sǔ blɔ nɔ te. Mɔ̌ wɛ azɔ̌ nɔ yi gbɔn ɔ́ nɛ́. Nɔ nɔví ce bɔ dó akpá ce fí ɔ́ a? Mi ko tunwun éyɛ́ ganjí, amɔ̌ mi lɛ́ mi xo kwɛ́ ɖokpó n'i nú mì hwɛ̌. É klo Wěmɛ kan mɛ ɔ́ é lín. Amɔ̌ é nɔ yá wǔ xó dó mǐ ǎ. É wɛ nyí procureur kpó mi kpó ná wa azɔ̌. Procureur mitɔn nɛ́. Mi ma mɔ mì ǎ, wó mɔ procureur azɔ̌ klo yi wɛ a se, monsieur procureur. Bǐbɛ́ ɖě mǐ ná mɔ wěma, è nǎ ná wěma mɛ e ná wá nyí coopérateur sɔ bó ná zé famille lɛ́ɛ ɖó te. Ɖó mɛ ɖokpó tíin bó nyí coopérateur ɖ'ayǐ bó ji vǐ 500, bó ji vǐ 40. Yě ná ɖe mɛ ɖokpó ɖe mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bɔ é ná nyí afɔzéɖótetɔ́ famille lɔ tɔn bó ná wá zé afɔ ɖó te bó sɔ́ wěma. Ní ɖɔ mɛɖé ma ka hun kán wezun dó hwenu éyɛ́ bó mɔ wěma énɛ́ yi ǎ, é jɛ hwenu e ná ɖɔ mi wá kplé gan e wá sɔ́ gan lɛ́ɛ, é ja nǔ énɛ́ mɛ sín tɛnmɛ nɔ gbé ǎ, ɖó a ma ɖó wěma ǎ, a ja xɔ mɛ byɔ́ gbé bó ná nyí wěma zé ná mɛɖétɔ́ ǎ. Wěmɛkanmɛ ɖokpó lɔ ján mǐ ná nɔ bɔ mǐ ná nɔ Ajowun to lɔ mɛ dě bɔ ná ɖɔ mi ɖɔ zima lé yě bló tagbesɔ ɖaxó ɖokpó, mɛɖaxó ɖě nyí tokpɔnlagán Ajowun tɔn, mɛɖaxó Daxɛfá, é kplé yě mɛ ɖě nyí azɔ̌watɔ́ Ajowun tɔn lɛ́ɛ kpódó gǎnsísɔ́ gǎnbɔ́dómɛwú tɔn lɛ́ɛ kpó. Bɔ yě jínjɔ́n ayǐ lobo lɛ́ tamɛ kpɔ́n dó ɖě è nǎ bló gbɔn lobo Ajowun to ná yi nukɔn. Bé nǔwiwa énɛ́ fífónu tɔn kɛ́ɖɛ́ mǐ wá dɔn sɛkpɔ́ tokpɔnlaví zɔ́nwatɛn Awonu tɔn, tokpɔnlaví gán Awonu tɔn, mɛɖaxó Wǔsú Zǎnnúkpíti. Wiɔ wɛ wá ɖó gbe lɛ́ɛ ná mǐ, ayǐjínjɔ́n yětɔn, gbeta ɖě yě ɖe tɔn flɛ́ lɛ́ɛ, nya énɛ́ wɛ nɔ nǔ énɛ́ jí lobo ɖó gbe yětɔn ná mǐ. Tatiana Bonu kpódó Eric Kújíkɔ kpó, yě wɛ mǐ sɛ́ dó dɔ̌n bɔ yě zé afɔ mǐtɔn ɖó te bo cyán yɛ lɛ́ɛ. Mi kpɔ́n ɖě nǔ énɛ́ lɛ́ɛ yi gbɔn flɛ́n. Nǔɖé lɛ́ɛ hwedó mǐ ɖi xwé lɔ gbe ná nǔtito énɛ́ bǐ tɛ́ zé tɔn, bɔ é víví mǐ káká. É ɖe nǔkún ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ tɔn ná ɖěe yě ná wa azɔ̌ gbɔn ɖe mǐɖée lɛ́ɛ mɛ, kpódó ɖě mǐ ná bló gbɔn, bɔ mɛ e ná gɔ́ alɔ nú mǐ lɛ́ɛ, yě ná zé alɔgɔ́ yětɔn, bó ná zé Ajowun lɔ, bɔ Ajowun lɔ ná yi nukɔn. Énɛ́ bǐ sí mǐ ɖɔ xó dó, bɔ é nyí nǔɖé bó víví ɖɛkpɛ bǐ sí. Mǐ ɖɔ xó káká bó ɖɔ xó dó wěxɔmɛ ɖěe Fondation Rosine Talon gbá ɖó commune lɔ. É nyí nǔɖé bó víví mǐ káká, bɔ mǐ sɔ́ byɔ́byɔ́ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ nɛ́ ɖěe víví mǐ ɖó, mǐ ná ɖe dó xyá ɛ, bɔ é mɔ tɔn nyí Ajowunví lɛ́ɛ, yě nyɔ́ yɛ̌yi. Énɛ́ bǐ sí wú mǐ ɖɔ xó dó. Xó susu tíin ní ná bɛ́ din ná nyí xó gaga, amɔ̌ mǐ ɖɔ xó dó ɖě mǐ ná to nǔ lɛ́ɛ gbɔn, kpódó conseil lɛ́ɛ bǐ sé kpó, ma jó ɖě kpékpé dó, bɔ Ajowun ná yi nukɔn. Énɛ́ bǐ sí mǐ ɖɔ xó dó. Ajowunkanmɛ ɖokpó lɔ ján mǐ ná nɔ bɔ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ zima lé nǔwiwa gǎnnyigǎnnyi ɖokpó tíin, bɔ é nyí wedóamɛ nǔxixo lobo ɖú we. Nǔwiwa énɛ́ tíin ɖo Ajowunkanmɛ bɔ yě mɛ ɖě nyí gbɔjɛ́, yě mɛ ɖě nyí wěxɔmɛví bó ɖo gbɔjɛ́ mɛ lɛ́ɛ, yě mɔ tɔn bo ɖe ayi ɖ'ayǐ. Mɛɖaxó maire tokpɔnlagán Ajowun tɔn, mɛɖaxó Daxɛfá wɛ bló tito mɔ̌hunkɔtɔn lobo ylɔ́ hansinɔ ɖaxó ɖaxó wěmɛ Benɛ́ɛ to tɔn lɛ́ɛ, mɛɖaxó Richard Flash wɛ a, Sɛ́símɛ wɛ a, Vano wɛ a, kpódó hansinɔ ɖaxó ɖaxó ɖě ɖe wɔ̌gbótɔ́ lɛ́ɛ kpó. Yě dó we ná toví tosi lɛ́ɛ ɖo Ajowunkanmɛ lobo é jɛ hǔn gbe bó jɛ gan gbe. Fífónu nǔ énɛ́ tɔn mǐ wá dɔn vǎ mǐtɔn sɛkpɔ́ mɛɖaxó Richard Flash hansinɔ mɔ̌hunkɔtɔn bó kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ é ka mɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖó. É víví nɛ́, bɔ é zé gbe dó jǐ bó ɖɔ mǐ wá mɔ mɛ ɖě nyí mɛ lobo kpa acɛ ná hwɛndomɛnú mǐtɔn kpódó lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan sín nǔwiwa énɛ́ kpó, mɛɖaxó Hunkanlin Félicien. Wíwɔ́sú mɛ tín ma gɔn xó ma ɖɔ. Roland Boyanxɔ kpódó Enɔ́ki Hunsinú kpó, yě wɛ xo yɛ énɛ́ lɛ́ɛ kplé. Mi kpɔ́n ɖě nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn flɛ́n. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖó ná nyɔ́ prière bló nɔví. Agɔsú e. Non, nǔwiwa ɖagbe wɛ, parce que maire Ajowun tɔn mǐ discuter bɔ é ɖɔ ǎ que nǔ mɔ̌hunkɔtɔn émí ba ɖɔ vǐ émítɔn lɛ́ɛ ní kpɔ́n, bó zé distrait ɖé ɖó yě ɖo vacances mɛ din. Mais Sɛ́símɛ ma wá fí kpɔ́n, Vano, je sais pas, et que vǐ émítɔn lɛ́ɛ ní kpɔ́n nǔɖé, normalement yě ná déplacer bó ná yi kpɔ́n ɖo Cotonou bó ná ka ná sú kwɛ́, é zé bó ná yě gratuitement. Parce que c'est un concert gratuit et c'est le maire qui offre ça à sa population. Je trouve que mon idée est génial. En même temps, population tɔn ganjí. Ɖó yě lɛ́ɛ ɖésú gbɛtɔ́ yě ɖo xɛsi ɖi ɖ'ayǐ. Mais ɖě mi wá, a mɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖo flɛ́n, é sukpɔ́. Bɔ mɛ lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ to aplo hwebǐnu, bɔ yě accueillir artiste lɛ́ɛ ganjí, é víví ná mì. Nǔ ɖě nyí nǔkpínkpɔ́n ɖaxó ɖě ylɔ́ géant concert é ɖo Ajowun fí, bɔ mɛ e nyí hansinɔ téwúngbéjú Richard Flash é wɛ zé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó te bó ɖɔ émí ná gbɔn tokpɔn ɖokpó ɖokpó mɛ ɖo Benɛ́ɛ lɔ bǐ, bɔ nú é ɖɔ tokpɔnla ɖé ma ka yí gbe ná ǎ, é nɔ yi fí mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná ɖɔ nǔ dó tokpɔnla Ajowun tɔn sín gǎn kpódó gbɛ̌ví tɔn lɛ́ɛ bǐ kpó, mɛɖaxó Daxɛfá Roland ɖɔ nǔ éyɔ́ ɖě zé bó zé ɖó akɔ́n, bɔ mɛ e ylɔ́ ɖɔ Richard Flash, bó ylɔ́ ɖɔ Sɛ́símɛ, Vano Baby, Zomado Kɔkpɔ́n, Sekpé Victor, hansinɔ ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ, yě wá bó ɖo nǔ xo, bɔ toví lɛ́ɛ wá tɔ́n, bó kpɔ́n nǔ énɛ́ fata ma ná ɖɔ ǎ ɖokpó. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ka nyí mɛɖé e nɔ yi kpɔ́n fata ǎ. Tɔlikún ka xwe ná tíin lobo ná tíin gbe titewungbe ɖo Tɔli Agɔnsá dɔ̌n, bɔ mi ɔsú kpákpá mi nyɔ́ bɔ mi ɖo awu mitɔn lɛ́ɛ wlí. Nǔwiwa énɛ́ ka ná tíin kɛ́ɖɛ́ bɔ mi ɔsú mi nyɔ́ ɖɔ zimá lé hansinɔ ɖě ji han ɖo Tɔligbe mɛ lɛ́ɛ yě ka ná gɔn fí mɔ̌hunkɔtɔn wɛ a? Flɛ́n wɛ mǐ wá dɔn sɛkpɔ́ mɛɖaxó Piyi Sɛ́nfu ɖě nyí hansinɔ lobo ka kpacɛ ná nǔ ɖě nyí nǔxixo bó ná tíin nyí ɖo gbe énɛ́ gbe ɖó Tɔlikún kan sín kan mɛ, bɔ hansinɔ ɖě ji han ɖó Tɔligbe mɛ lɛ́ɛ, é bló tito kpó yě kpó, nɛ̌ è nǎ xo nǔ lɔ gbɔn, nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ná yi gbɔn, é to ɖokpó ɖokpó bɔ é jɛ hǔn gbe bó jɛ gan gbe. Mǐ wá dɔn sɛkpɔ́ wɛ lobɔ é ná mǐ tito lɛ́ɛ. Gérard Kɔtɛnyɔ́ wɛ yí yɛ énɛ́ lɛ́ɛ, mi kpɔ́n ɖě nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn. Toxo lɛ́ɛ tɔn mǐ ba é tito bɔ to kplɛ́cɛ étɔn mǐ ɖɔ ná mɛ e ji han dó Tɔligbe mɛ nkɔ nkɔ lɛ́ɛ, yě ní wá ná nyǐkɔ, bɔ mǐ jlá gbɔn agbegbe lɛ́ɛ kpó jí gbɔn xóɖɔ kpótín lɛ́ɛ mɛ. Nǔgbó yě wá bó wá ná nyǐkɔ, bɔ mɛ e ná nyǐkɔ lɛ́ɛ yě ma hwe, yě sukpɔ́, yě lán to 60 jí, bɔ ɖěe yě wá ná nyǐkɔ kpó lo, mǐ wá bɛ́ azɔ̌ bó wá jɛ yě to jí, bɔ yě jɛ nǔ xo jí, bɔ to tito lɔ́ mɛ ɖěe mǐ ba yi káká bó dó ba yi fó. Mɛ e nyí mɛ e nɔ xo nǔ bɔ yě nɔ sú xóɖɔtín lɔ́, yě nɔ sú, bɔ yě lɛ́ɛ nɔ dó nǔ hwan, ɖó mǐ ma yí énɛ́ lɛ́ɛ d'é mɛ ɖ'ayǐ kpáyíkpáyí sɔ́ do. Bé din fí e, ɖiɖě ná lɔ́ ko bɛ́ bó dó nukɔn yi ɖó. Mɛ lɛ́ɛ kpó ná nyɔ́ ɖɔ kpɔ́ mɛ è nɔ blɛ́ kplí dó kpɔ́ ɖ'ayǐ bɔ hansinɔ lɛ́ɛ nɔ nɔ kpɔ́ bó dó nɔ xo nǔ. Ɖěe mǐ ka wá dó gbigba ɛ mɛ, mǐ wá jɛ hansinɔ lɛ́ɛ yí jí bɔ yě nɔ xo nǔ yětɔn ɖokpó ɖokpó. Amɔ̌ din fí e, to xwe élɔ́ jí, mɛ e nɔ sú xóɖɔtín ná bɔ yě nɔ sú micro, yovó lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ playback, yě nɔ ylɔ́ ɖɔ, mǐ wá zé yě ɔsú lɛ́ɛ d'é mɛ. Bé ɖěe mǐ ba yi tito lɔ́ lɛ́ɛ bǐ, mɛ e nɔ sú micro ná bɔ yě nɔ xo nǔ bó nɔ sú micro ná ɖě è ylɔ́ ɖɔ playback nɛ́, mǐ yí gbɛtɔ́ 16 wɛ mǐ yí, wɛ mǐ ɖe dó vo bó yí ná nǔwiwa énɛ́ lɔ́. Bɔ mɛ e sɔ́ nɔ xo nǔ bó nyí live xotɔ́ bó ná sín ayǐ bó xo nǔ kpódó gbɛ́ví yětɔn lɛ́ɛ kpó, yě lɛ́ɛ mǐ sɔ́ yí yě bɔ é ba yi 16 mɔ̌. Ɖě wá tíin bó nyí ɖe dó vo ɖé, é ba yí mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖɔ yě nɔ ba yí kpikpa Jǐxwé tɔn gbɔn han dali, yě lɛ́ɛ mǐ wá yí yě lɛ́ɛ dó vo, bɔ yě ba yí ɖe dó vo ɖé bó ná nɔ mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mɛ ɖěvo sɔ́ tíin bɔ yě ba yí agun nukɔntɔ́ yɛhwenɔ Thomas d'Aquin, yɛhwenɔ Église Saint-Paul Ɖɔwa tɔn. Wɔ sɔ́ wá ba yí mɛ ɖé bɔ mǐ sɔ́ yí dó vo, bɔ wɔ ná sɔ́ dó singǎn ba yí kpikpa sín han, ɖó é ba yí kpikpa sín han to yɛhwenɔ ní ali jí dó Tɔligbe mɛ, bé ɖe dó vo ɖě mǐ yí dó vo lɛ́ɛ yě lɛ́ɛ nɛ́. Amɔ̌ gbɔn nǔxixo sín dali to nǔxotɛn to to lɔ́ mɛ dɔ̌n ná ylɔ́ ɖɔ Tɔli Agɔnsá to Sɛmɛ kpó jí kan mɛ, bé mɛ e ná xo nǔ bɔ è nǎ sú micro ná lɛ́ɛ yě ylɔ́ ɖɔ playback, yě mɛ 16 wɛ. Mɛ e ná xo nǔ live bó ná kplí gbɛ́ví yětɔn bó ná dó xo nǔ lɛ́ɛ, yě mɛ 16 wɛ ga. Bé azɔ̌n ɖě mǐ wa bo vivɔnu, bɔ mǐ to azǎn xyá yɛ́ ná ɖě dó azǎn lɔ́ jí, mǐ to jlɛ̌ kpɔ́n ná tito lɔ́ ɖě ná yi gbɔn, ɖó bɛ́ sɔ́n nyɔ̌nuzángbe yě ná to nǔ xo káká dó yi mɔ sátidégbe ma wɛ mǐ nɔ ɖɔ din, samedi, bé bɛ́ sɔ́n nyɔ̌nuzángbe, mercredi wɛ mǐ nɔ bɛ́ sɔ́n, bé xwe éhé ɔ́, é ɖi ɖɔ jeudi mɔ̌ mǐ ná bɛ́ sɔ́n káká dó yi mɔ samedi, dimanche. Bé ɖě tito lɔ́ te ɖó nɛ́. Yɛ ɖě wá yɔ lɛ́ɛ tawun wɛ, yɛ hwɛ́nhwɛ́n d'é mɛ tawun. É hwɛ́n, é hwɛ́n, é hwɛ́n. Honorable ɖɛ̌mɛnu. Gbɛɖaxó Bioku David. Ndé na ka ɛ sí xwe bǔ lɛ́ɛ jɔ zɔ ɖe. A ma mɔ han ɖe wá jí a? Nú e yě ma lɛ́ ɔ́, yě cí yɛjɛ yɛjɛ mɔ xá énɛ́ a? Yě lě ɔ́, yě kú mɛ dó mɛ. Ɖiɔsú kan se ɖɔ é sí xwe bǔ zɔ ɖe. A ma bló nǔɖé bó ná gbɛ́ hun xomɛ mɛ lɛ́ɛ a? Có ka có, amɔ̌ gbɛtɔ́ yɛ. Gbɛtɔ́ sukpɔ́ ɖó xwe lɔ ɖó nǔzíngbó flɛ́n fɛ, có gbɛtɔ́ azɔ̌ ɖé flɛ́n bɔ aɖi azɔ̌ ɖiɖó e xomɛ azɔ̌ gblégblé dó xwe lɔ wú flɛ́n fɛ. Nɛ̌ aɖi ma ɖó mɛ, nɛ̌ xomɛ ma ka gblé mɛ gbɔn? Xomɛ nɛ̌ hun gǎn ma ka hun gǎn yi zí nɛ́? Xomɛ nɛ̌ hun gǎn ma hun gǎn yi zí? Ɖó é ma hun gǎn yi zí. Ɖó mɛ bǐ wɛ nǔ mɔ ɖu ɖó gan mɛ ǎ. Mǐ ka ɖu nǔ gbe ɖokpó dó hɛn adɔgo lɛ́ te, ma nyí ɖɔ zima lé mǐ ó gbɔjɛ́ ɖe xwé mǐtɔn gbe ná xó ɖě ɖe kpódó mǐ kpó lɛ́ɛ nɛ́. Mɛɖaxó énɛ́ é zé nǔ énɛ́ ɖ'ayǐ lobo ná mɔ tɔn ɖó dó akpa yětɔn ɖ'ayǐ ɖɔ zima nɛ́ mì ɖu ɖɛ̌mɛnu kɛ́ɖɛ́. Mì ná lɛ́ kɔ wá lobo ná ɖɔ nǔ dó mɛ ɖě xo kan mì lɛ́ɛ. Wɛ ɔ́ zú ɖe xó ɖɔ é ɖɔ má lɛn. Hwenɛ́nu é ɖɔ má lɛn ɖɔ zima lé mì ná ɖu. Bɔ é ka wá jɔ bɔ mì wá ɖu, é mɔ gǎn sɔ́, a ma wá xu hwe ayǐ sún mɛ kɛ́ɖɛ́, a ma wá ɖa xwe bo xwlé hwe mɛ lɛ́ɛ. É víví tawun. A mɔ a, Adama Cyɔ́ví ná ɖɔ ná Wěmɛ. Kpataki tokpɔngán Wěmɛ tɔn. Kpataki tokpɔngán Wěmɛ tɔn. Adama Cyɔ́ví ná ɖɔ nɛ́. Bó ná sɔ́ ɖɔ nǔ dó jǎjínɔtɔ́ hwɛzɔ́nwatɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɖě ɖe hwɛɖɔtɛn Wěmɛ tɔn wɛ. Ɖaxó Wěmɛ tɔn wɛ. Ɖɔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖ'ayǐ xóxó bɔ děgbó sín xó ɖé kpékpé. Ajáwɛ lɛ́ɛ ján wɛ. Yě kɔn nɔ ɖe dó Anagogbe jí. Děgbó lɛ́ɛ ɖó Ajáwɛ lɛ́ɛ, yě ma ɖó ɖó Anagogbe jí. Wěmɛ sín to lɔ mɛ lě ɔ́. Wí děgbó lɛ́ɛ ɖe. Wí děgbó lɛ́ɛ ɖe. Bɔ yě ná ɖó tagba ɖé kpékpé lě ɔ́, Anagogbe jí jɛ́n yě nɔ yi bó nɔ yi ɖɔ. Có ɛ cí ami lɛ́ɛ alɔ mitɔn ɖi. Nǔwiwa énɛ́ ɖi ɔ́, é víví a ɖɔ nɛ̌ cí gbɔn ǎ. Nɛ̌ ka gbɔn é ma ka ná víví ǎ mɛ? Ɖó gbɛtɔ́ ɖě ná tlɔ́n mǐ ɖɔ bé nɛ́ mǐ ɖó hwɛgbe ná děgbó ɖe Dangbo fí ɔ́ din kɛ́ɖɛ́, mǐ ná tlɔ́n fí ka ɖe dó Ajáwɛ lɛ́ɛ. Kpɔ́n fí ɖé Ajáwɛ lɛ́ɛ ɖe dó Dangbo wɛ. Din nɛ́ ɖɔ zima lé hwɛgbe mɔ̌hunkɔtɔn ka tíin kɛ́ɖɛ́, a tlɔ́n fí bé Xɔgbónu flɛ́n nya, Xɔgbónu tɛ́ zɔ́ wɛ ɔ́ zú wǎ. Mɛɖaxó énɛ́ zé tito énɛ́ ɖ'ayǐ bɔ yɔ̌zu mɛ tíin yě hɛn yě ná wá káká yě gɔ́n lobo ná ɖɔ kpódó yě kpó. Alǒ nɛ́ yě tlɔ́n fí jɛ Xɔgbónu flɛ́n kɛ́ɖɛ́, yě ka jí nya bó ɖɔ xó ɖě a ɖɔ yě ɖe ma. Nǔwiwa énɛ́ wɛ mɛɖaxó tokpɔngán énɛ́ é zé ɖ'ayǐ tawun ɖe děgbó ɖaxó afan mɛ tɔn wí é zé nǔwiwa énɛ́ ɖ'ayǐ ɖe. Bɔ bɛ́zɔ́n te fí ɔ́ din, é nɔ zima lé a nyí mɛ bɔ a ɖó děgbó ɖaxó bɔ a kú zɔn fí ɔ́, wěma ɖaxó ɖokpó ɖe te, bɔ yě ná dó gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn sín nyǐkɔ wěma mɛ, bɔ a xlɛ́ zima mɛ énɛ́ ó kú, bɔ yě hɛn ná zɔ́ ɖe ɖe vǐ ɖě ó ɖó lɛ́ɛ mɛ, ɖó gbɛtɔ́ tín mlɔ́ ɖó vǐ fɔ ɖé mɔ̌, yě ná ɖe vǐ ɖokpó bɔ vǐ ɔ́ wɛ ná nyí afɔzéɖótetɔ́ vǐ lɛ́ɛ tɔn, bɔ hweɖénu hwɛgbe ɖé ná tín kɛ́ɖɛ́, vǐ ɔ́ wɛ ná nɔ flɛ́n lobo ná ɖɔ xó, bɔ ní ɖɔ gǎn sísɔ́ ɖé tɛ́ zɔ́ wá tíin, vǐ énɛ́ wɛ ná nɔ tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. A mɔ ɖɔ bé nǔwiwa énɛ́ ɖa nǔwiwa ɖagbe. Nukúnnú mɔ dó nǔɖé wú, nǔɖé kpɔ́n sɛ́ dó nukɔn. Nǔwiwa énɛ́ ɖě è bló káká bó zé wěma ɖ'ayǐ bɔ mɛ ɖě ɖo děgbó ɖe fí ɖé bó kú vǐ étɔn ná yí wěma lɔ wɛ. Un kpɔ́n bɔ é jɛ acɔ́ bó nyɔ́ ganjí, nɛ́ xó ɖé ma gǔdo é dɔn é nyɔ́. É ma nyí ɖɔ yě ná bló mɔ̌ din bó ná xa yě mɛ bǐ zé kpákpátá lo, bó ná wá ɖe patente ɖaxó gowungowun ɖé tɔ́n yě bɔ glesi lɛ́ɛ bǐ zé ná jɛ avǐví jí vlavo. Xókanbyɔ́ sín xwi ɖaxó ɖé wú un zé ɖó flɛ́n. Xókanbyɔ́ xwi wɛ nǔɖé ɖi ɔ́ ka mɔ ɖe akpá énɛ́ xwé bɔ é hun xomɛ mì wɛ nɔ zima lé mɛtafú nɔ tíin ɖe xó lɛ́ɛ mɛ ɖ'ayǐ. Ɖó děgbó ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mɛ lɛ́ɛ kú bɔ è ma nyɔ́ mɛ ɖě dɔn wɛ alǒ vǐ ɖé ma kɛ nu bo ɖɔ xó bɔ è nɔ yí děgbó énɛ́ lɛ́ɛ, mɛ ɖé lɛ́ɛ, mɛ ɖé kpó yě kpó ɖó gle ɖó akpá akpá ɖé nɔ hwlɛ́n děgbó ɖé bó nɔ yí gǎnnú gǎnnú. Bɔ é zɔ́n bɔ hwɛgbe nɔ tíin bɔ a byɔ́ děgbó ɖé mɛ kpó a nǎ se ɖɔ yo xú nǔ mɛ, alǒ a nǎ se ɖɔ yo ɖe só dó mɛ, bɔ hwɛgbe ɖé nɔ tíin ɖe cɛ́cɛ́. Énɛ́ nɛ́ ɖɔ zima lé mɛ ɖé ka kú din bɔ è ka jɛ wěma zé ɖ'ayǐ jí, è ka zé wěma énɛ́ lɛ́ɛ bɔ è jɛ nyǐkɔ dó wěma mɛ jí. A mɔ ɖɔ zima lé hwɛgbe mɔ̌hunkɔtɔn ma zɔ́ wá ja tíntín gbé a? Bé ɖi ɔ́, fí ɖé ɖi ɔ́ mɔ nǔ dó, akpá énɛ́ xwé ɖi ɔ́ mɔ nǔ dó. Nɛ̌ ka zɔ́n akpá ɖě xwé a ɖɔ lɔ zúzɔ́ d'é mɛ nya é kɛ́ɖɛ́, bé nɛ́ wá nya jɛ́n wú yě nɛ́ bó kpɔ́n bó ɖɔ bó nɛ́ nyí avǐ ní ma zɔ́ wá gbɛ gbe ɖó tito ɖě nya bló bɔ toví lɛ́ɛ ná gbɔjɛ́ wízín kan nya xo yěɖée nɛ́. Gbehwan wí ná bɔ bó gbɔn yɛ kan towe mɛ hunnɔgán gbagbala, bó ná nyi sɛ́ dó gleto sín azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ, yě ɖě ɖe gletoxo mɛ lɛ́ɛ, yě nɔ dó vɔ̌ nú ɖaxó mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ. Káká bɔ tɔ́ étɔn kú, bɔ tɔ́ étɔn sín tɔ́ sú, tɔ́ étɔn sín tɔ́ kú, bɔ tɔ́ étɔn wá kú. Amɔ̌ ɖé ma ó mɔ ɖɔ zɛn mì a fɔ́n din bo yi dó wěma, bó wá bló nǔ nɛ́. Bɔ lɛ́ bǐ zé ná jɛ hǔn gbé bó ná jɛ gán gbé. É ná cí flɛ́n, é ná cí flɛ́n káká káká bɔ ɖěe mɛ ɖěvo ná wá jɛ nǔgbla byɔ́ gle énɛ́ mɛ jó jɛ dě nɔ ɖokpó ɖokpó fí sí jí wɛ. Xɔgbé ná vɛ́. Bó yi tɔ́n tokpɔnla zɔ́n wá te, bó wá ɖɔ mǐ ó gbɛ́ nǔ élɔ́ fí ɖ'ayǐ, mǐ ó gbɛ́ nǔ élɔ́ fí ɖ'ayǐ, mǐ gbɛ́ fí ɖ'ayǐ, a bló wěma, mi nɔ nukle bó fɔ́n, bó tɛ́nkpɔ́n bó dó nyǐkɔ mitɔn lɛ́ɛ wú. Nɛ̌ tɛ́ zɔ́n nɔ vɛ́ wǔ tawun wɛ ɖɔ zima lé, mɛ ɖě kú lɔ ɖi ma ji vǐ ɖokpó ǎ é, é zɔ́n ji vǐ ɛnɛ, ɛnɛ nɔ gɔ́ mɔ̌. Vǐ ɖokpó hɛn ná nɔ ta lobo zé gle lɔ bó zé sa ɖu. Ma ɖɔ xó ɖé ná vǐ ɖě lɛ́ɛ. Nɛ́ ɖɔ zima lé yě ka wó dó wěma, yě wó dó nyǐkɔ wěma mɛ bɔ yě kplé ɖ'ayǐ, yě wó kplé ɖó kpɔ́ bó ɖe mɛ ɔ́ ɖɔ axi ɔ́ wɛ ná nɔ nukɔn ná děgbó mǐtɔn, bɔ mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ. A mɔ ɖɔ zima lé hwɛgbe ma ná tíin a? Yě lɛ́ɛ yě ná bló, yě ná gɔn mɔ̌ ma bló, mɛ ɖokpó wá nɔ ta bó zé děgbó lɔ lobo ná zé sa ɖu, bɔ hwɛgbe ná bɛ́ lo nǔxú mɛ ná bɛ́. Tokpɔnlagán Bonu tɔn. Da Afɔxa, Afɔnxa. Da Afɔnxa. É dó zǒgbé jí bó ɖɔ zima bé mɔ vǐ lɛ́ɛ ná kplé, mɛ ɖě kú lɔ sín vǐ lɛ́ɛ ná kplé, bó ná ɖe vǐ ɖokpó bɔ vǐ lɔ ná wá dó nyǐkɔ wěma mɛ. É wú yɔ, xwé ɖé gbe wǎn yí ɖé jɛ́n sɔ nɔ ma. Hiɛ ɖiɛ ná ɖe wɛ. Ɖyɔ̌ ɖé ná ɖe we jɔ ɖyɔ̌ ɖó nyǐkɔ wɛ. Be mi. Mi ma bló gbɔn mɔ̌ ɖé ó, nukɔn yi wɛ, tɔ́ mitɔn sín nǔ ní ma gbɔn nukún mitɔn mɛ ó, wizín kanján xo ɖe. Mǐ á jɛ te zɔn énɛ́ jí bɔ ná ɖɔ o. A ma mɔ nǔwiwa ɖě tíin ɖe Ajowun kan mɛ a? Be gbenɛgbe axɔ́lú Gangbakunta nɔ axɔ́lú cɛ́ncɛ́n mɛ dɔn, Wě mɛ dɔn, é wá. Ɛhɛn, é wá. Be nǎ mɔ xɔzú flɛ́n, axɔ́lú un ka é ɖi ɖɔ agbɔn flɛ́n wá yi vlí nɛ ma. Ma gbɔn flɛ́n wá yi vlí ɖi kpódó axɔ́lú ce kpó wɛ jínjɔ́n ayǐ lě, axɔ́lú ce jínjɔ́n ayǐ ɖɔ gbɛtɔ́ ɖe ayǐ. Bɔ yɛ nyí bɔ nɔ jɔ mlɔ mɔ xi ɔ́, amlɔ tɔn ɖe lɔ mɛ xwlɛ nu wɛ. Mi nukú ɖiɔ, fí nya Royal TV nya nɔ wá bɔ yɛ mɔ mi lɔ mi ma mɔ. Yɛ yí mi, a ma ɖɔ ami bo yí nya ma tɔn. Wá ṣe mi. A ma ɖɔ ami bo ta nǔ dó jí, bo ta yɛ yí mɔ dó jí, bo yí mi. Ma tɔn, mi axɔ nú sísɔ mɛ lé. Àmọ́ Royal TV ɖɔ nɔ ɖɔ ami wútu ɛ bɔ. Gbɔ kìdí klɔ we, nǔ fífí aɖi kpo wɛ nɔ. Hansinɔ lɛ́ɛ mǐ lɛ́ ma ɖó nukún ɖɔ yě ná wá ɖó ɖě yě lá nǔ lɔ wɛ. Ɖě ma ɖó nukún ɖɔ zuma lé Richard Flash ka ná wá ká bó ná wá Ajowun kan mɛ. Sɛ́símɛ ná wá, Vano ná wá, bɔ hansinɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Àmọ́ é víví. Nya. Ɖě nɔ ji han énɛ́, han étɔn nyɔ́ ma ɖyɔ́ ma dó, nya, awo. Jodo. Gbɛnyɔ. Gbɛnyɔ. Awo. Amɔ nɔ zan énɛ́ mɛ zan lɛ́ lɔ ma, agbègbè lɔ húnhún tawun ma. Àmọ́ mɛ ɖé mǐ á ɖɔ nǔ dó wɛ, wɛ nyí mɛ ɖaxó Daxɛfa. Nǔ ɖé ná ɖɔ nǔ ɖé bó ja flɛ́n. Tokpɔnla ɛnɛ wɛ ɖe vallée mǐtɔn, bɔ yě ɖyɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖó ɖě tokpɔnla gán xóxótɔ́ lɛ́ɛ yě yi ɖɛ̌mɛnugbasá. Yě wá ɖyɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ Ajowun wɛ ná nyí ɖě ɖe myɔ hún ɖ'é mɛ tawun. Tawun. Ná ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ zé kpátákpátá din. Nǔ ɖé ná ɖɔ amɛ ɖě kpo lɛ́ɛ jɔ nǔ ɖe, mi lɛ́ɛ kú mi kú a? Kú mi kú a? Dangbo, aflɛ́n aflɛ́n nyɛ. Agege. Mi bo ɖɔ dó nǔɖé kpékpé te ɖe gbɔjɛ́ mɛ, vǐ lɛ́ɛ ɖe gbɔjɛ́ mɛ, yě ma gbɛ́ mɔ fí ɖé bó yi kpɔ́n nǔɖé, yě yi fí ɖé bó yi ɖe ayixa ɖ'ayǐ, bɔ hansinɔ ɖě yě nɔ mɔ ɖe, gbǎví nǔkpɛ́nnɔ mɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, yě ná mɔ yě gbɛɖegbɛɖe lě ɔ́, ɖě ɖi kpókpó mi mɔ miɖée lɛ́ɛ gbɔn lě nɔ. Nǔ ɖagbe wɛ, Roland Daxɛfa lɔ. Wɔgbó xɔ ló e. Ɖiɔ ma dó hwɛ ɖé tokpɔnla zɔ́nwatɔ́ Agege tɔn, ma dó hwɛ ɖé ɖó gǎn ɖé mɛ mǐ ɖe fí din tɔ ɖi. Bɔ nǔkpínkpɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ná vɛ́ wǔ. Dangbójɔ ɖě ka. Bɔ a nɔ tɔjí bɔ ná. Ɛyá víví. Dangbójɔ ɖě ka yi kló jí yɛ. Yě ma ka ba nǔɖé kpé bló mǐ ɔ́ mɛ tíin mǐ ná kpɔ́n nǔ a? Alǒ yě gbɛ́ ɖa xwámú wa vɛ̌si nya nɔ ɖa nǔ bɔ yě nɔ yi zé yě zé kwɛ́ bǐ ɖu xwámú ná wí nya mǐ bló a? Yě nɛ́ gbɛ́ dó nǔɖé te. Amɔ ayihúndatɛn ɖaxó Dangbo tɔn ɖe flɛ́n din, bó ɖe flɛ́n wlolo flɛ́n bɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ mɛ bǐ ɖe byɔ́ sú ɖé fí nǔkpínkpɔ́n nɔ jló mì hweɖénu káká. Bɔ a ma sɔ́ mɔ mɔ akpa. Ama axɔ wá se wɛ. Ɖe gbonu kpɔ́n. Mɛ nyɛ ná kú wɛ yě nɛ́ gbɔ. Bó ná xo hǔn ɖé tí yě sí fɛ́ lɔ o alɛ mi nɔ ta dongolo ta gbangba fi ɖe. Be nɛ lɛ nya mi awa ɖi é ma nyɔ mi bo tɛ́nkpɔ́n bó copier, mi copier ná ɖɔ a mi zé afɔ ɖó. Afɔ dó mɛ ná mɛ ɖaxó Daxɛfa. Nya be ní ɖɔ nyɔ yě nǔɖu mɛ gɔ́n mɛ nɔ jló tokpɔnla gán ɖě kpo lɛ́ɛ, mi tɛ́nkpɔ́n nǔɖé ɖo Roland Daxɛfa ɖe Ajowun mɛ nɛ́ bó jló mi ɔ́ ɖó. Wɔgbóxɔlú. Mi bo byɔ́ gá. Wɔgbóxɔlú e. Nɛ́ ma tɛ jló mi nɛ́ nyí mi nɛ́ tɛ yě nɛ́ tɛ bló concert bó ylɔ́ hansinɔ lɛ́ɛ ǎ. É ma gbɛ́ jló mi nɛ́ mi ɔ́ sú kpákpá mi gbɛ́ kɛ nu bo ɖɔ xó ɖé ɖó Royal TV Bénin lɔ wú ǎ. Ɖó mɛ ɖaxó Daxɛfa é ján yɛ ɖe gbeɖégbé mǐ ɖu xwekpé xwenu mǐtɔn nukɔn nukɔntɔn bɔ é ma wá. Ɔwɔ́ sú kpákpá ká zé mɛ ylɔ́ ká nɔ bo ylɔ́ mǐ bó ɖɔ mi nɔ zuma lé mí ná ná mǐ sin ma tɔ́ nú ɖokpó. Be nǔ énɛ́ din a ma mɔ ɖɔ nǔ ɖagbe wɛ a? Bɔ mi mɛ ɖě kpo lɛ́ɛ yɔ lo. Ní Roland Daxɛfa ka ɖɔ mɔ̌ é nɔ bló. Nya lɔ, un wá mɔ ɖɔ zuma be mɔ wěxɔmɛví nú yɛjɛ, wɛ nɔ nyí directeur nú yɛjɛ. Ɖě ó ɖe wěxɔmɛ yi wɛ nɔ lě ɖe yɛ, ɖě nɔ nyí directeur ɔ́ ɖó nú yɛjɛ nɔ. É nya ɖe. Daxɛfa, ó bí é tɔn ɖ'ayǐ bó yí wǎn ná hwɛndo mɛ sín nǔ lɛ́ɛ, bó ka sɔ́ a ka sɔ́ mɔ ɖɔ ɖɛkpɛ winnyá winnyá. É sɔ́ yí wǎn jɔnjɔnja lɛ́ɛ. Yí wǎn jɔnjɔnja ɖó wɛ ɖó jɔnjɔnja wɛ. Ɖó káká jɛ din é ma wá bló nǔɖé kpé ɖe Ajowun to mɛ, bó gɔn ma ylɔ́ jɔnjɔnja lɛ́ɛ d'é mɛ kpɔ́n. Xɔzú kpɔ́n nǔkpínkpɔ́n ɖaxó ɖě zé ɖ'ayǐ énɛ́. A ma mɔ ɖɔ be nǔ ɖaxó wɛ lobɔ jɔnjɔnja lɛ́ɛ bǐ sín xomɛ hun dó wǔ yětɔn ǎ é. Bɔ mǐtɔn ɖě ɖe fí ɔ́ lɛ́ɛ jɔ wɛ, yě lɛ́ɛ Mi ná se xó, mi ná se xó, mi ná se xó. Mi ná se. Yɔkpɔ́ lɛ́ɛ mɔ nǔɖé kpékpé kpɔ́n bó yi ɖe ayixa ɖ'ayǐ, mi to kplɔ́ngán lɛ́ɛ xó ɖó ami ɖe, mǐ ná jɛ xó jɔ xó ɖó ami jí. Mi ná se xó. Mǐ ná jɛ xó jɔ xó ɖó ami jí ɖó mǐ ma zé mi ɖó flɛ́n ɖɔ mi ní wá hu to lɔ, mǐ ma ka zé mi ɖó flɛ́n bó ɖɔ mi ní cyán tiké kpowun. Mi cyán tiké hǔn mi bó nɔ ɖe vǔɖózɛ́n mɛ, bó nɔ dó nǔɖé te, nɛ́ mɛ lě nǔglɔ́ nǔglɔ́ lɛ́ɛ yě nɔ tɔ́n bó nɔ kpɔ́n nǔ. Bó nɔ ɖe ayixa ɖ'ayǐ bó ka nyɔ́ xó lɔ ɖé gbɔn ami. Ma ɖɔ gǎngán. Nǔ mi ná ɖɔ dó tɔlí lɛ́ɛ ɖɔ yě nɛ́ kú dó nǔsísɔ́ ɖó yě lɛ́ɛ yě ná ɖu tɔlí xwe, yě ná ɖu tɔlí kúnkan xwe, yě nɛ́ kú dó nǔsísɔ́. Tito mɛ ɖěe mɛɖaxó Pie Sɛ́mu zé ɖ'ayǐ ná hansinɔ lɛ́ɛ, ɖó é ɖɔ hansinɔ ɖokpó ɖokpó wɛ è zé ɖó akpá ɖokpó ɖokpó, hansinɔ ɖě nɔ tɛ nǔ bó nɔ xo ɖó akpe jí wlala lě bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ kpɔ́n, yě ɖe yě lɛ́ɛ ɖó vo. Hansinɔ ɖě nɔ kpa Mawu, yě nɔ kpa gigo ná Mawu ɖó, yě ɖe yɔ́zú lɛ́ɛ ɖó vo. Hansinɔ ɖě wɛ yě lɛ́ɛ, mɛ ɖěvo sín han wú yě lɛ́ɛ, yě nɔ ji, yě nɔ hɛn akpe jí, bó nɔ hɛn van, bó nɔ cí mi, bó nɔ cí van lɔ hɛn. É ɖi ɔ́ nɔ ngɔtɔ lɛ́ɛ ǎ. Yě ɖe yɔ́zú lɛ́ɛ ɖó vo. Yě ɖe ɖó é tó nyí bɔ gbe nɔ nyɔ́ yě jɔ lo, alo gbe nɔ zɔ́ nɔ gɔn ma nyɔ́ yě ɖó yě lɛ́ɛ, yě nɔ ji han lɔ tɔn ǎ. Mɛ lɔ sín han nɔ jló yě, bɔ yě nɔ zé mɛ lɔ sín agban d'é mɛ, bɔ é nɔ ɖe flɛ́n, bó nɔ ɖe awɔnnu dán d'é go, bó nɔ lě bló, bó nɔ ɖe hansinɔ bló, yɔ́zú lɛ́ɛ, yě mɔ tɛnmɛ ɖé ǎ. Zanklan Symphonien alias P19 lɔ, wú yɛ kpacɛ ná nǔxixo tɔlí kúnkan sín xwe tɔn. Dandan. Donc yě ɖó tito mɛ káká yi mɔ̌. Amamɔ ye, nǔ ɖagbe wɛ. É nyɔ́ ma. Nǔ ɖagbe wɛ. Bɔ yě nɔ zé mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó sɔ yětɔn jí, ɖó sɔ yětɔn jí. Nǔ e ná ɖɔ awe, nǔ wɛ mǐ ná ɖɔ dó yě lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ nǔ dó tɔlí lɛ́ɛ, ɖɔ nǔ dó tɔlí kúnkan kpódó aziza ɖě d'é mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé kpátákpátá kpó. A ma ɖɔ zé ní tɔlí xwe lɔ sɛkpɔ́ lě ɔ́, tɔlí gbe sín hanjitɔ́ nɔ su, é nɔ su tawun, é nɔ su, é nɔ su tawun. Ɖě nya ɖě ɖe ji wá yi, wúyɔ nya zán ìgbà kpó ɖe din. Mɛɖaxó nukpó zunkú wɛ. Tɔlí ví nyi wá nú nyɔ́ sí é. Amɔ ɖɔ. Ná mi ní ɖó jɛ kpɔ́. Ná mi ní ɖó wě dó nyɔnu xó go. Amɛ tí tɛ kpó mǐ ná ta kpátákpátá. Nya nɛ amɔ ɖɔ. Nɛ amɔ ɖɔ kíkó ma é ci han nɔ go mɔ ma. Awo ɖě tɛ fi mi tawun wɛ. Amɔ mɛɖaxó Bawo Michel, amɔ han nɔ ɖě jí ɖó tɔlí gbe mɛ. Ɛ ja wura fasta. Flɔ ma kplɔ́ mi xwlé té. Wúyɔ ɖokpó ɖó gé wɛ nyí mɛ ɖokpó ɖě ɖe Benɛ́ bó ji han. Wɛnɛ, wɛnɛ, wɛnɛ. Bó ɖe xlɛ́ ɖɔ mí nyi wǎn zǐnzán lɛ́ɛ káká bó sɔ́ ji han, é ji han, é sɔ́ bɛ́ axwá ɖaxó ɖokpó d'é mɛ. Ale. Ɛsɛ mɛ hlan. Eya mitɔn mɛ ami nɔ kpɔ́. Ale, jǐ ma kpɔ́n lɔ wí wɛ, òví mi ma kpɔ́n lɔ wí wɛ. Aya. Tɔlí kú ɖó xwe, kú ɖó awǔwlé tɔlí kúnkan sín xwe tɔn. É ná cɛ ná mi, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná gɔ́ alɔ ná mi bɔ linlɛn mitɔn lɛ́ɛ ná nyí wiwa titewungbe. Bó nɛ̌ mi ka ná bló? Mi ná klí ta ná. Mɔ̌ mi ná bló a? Mi lɛ́ gbɔ klí ta ná. Mɔ̌ mi ná bló a? Ká ya ɖo xó ɖé ma zé d'é mɛ, mɛ lɛ́ɛ ná ko ɖɔ. Ɖɔ ná ɖɔ axi ɔ́ ɖɔ zuma. Mi ná gbɛ́ ɖɔ nǔ dó marraine. Mi ná ɖɔ nǔ dó marraine mǐtɔn ɖo plateau jí. Bá ɖɔ marraine mǐtɔn ɖɔ nɔ se avɔ ɖé lɛ́ɛ dó mi ɖ'ayǐ bɔ mǐ nɔ tɔ. Wútu wɛ zɔ́n bɔ nǔsísɔ́ mǐtɔn nɔ nyɔ́ kpɔ́n ɖe yɛkpɔ́n kpódó lɔ mɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé nɔ alɔ xo xá mǐ ɖɔ nyawo lɛ́ɛ nɔ sɔ́ nǔ, nyawo lɛ́ɛ nɔ sɔ́ nǔ. Marraine ɖě mǐ ɖu xwe wá yi, ma lɔ bló ɖě kpékpé. Káká jɛ din, káká jɛ din. Yě ka wlí ayɔkpɔ́ bó ɖó alɔ te, é nɔ wá ɖɔ anɔ yětɔn ɖɔ é kpo fí ɖi ɛ, é kpo fí ɖi ɛ. Anɔ lɛ́ wɛ nɛ́ ɖo bó nɔ klɔ́ gogo mɛ nɛ́, bó wá ɖe hwlɛ́ndo jí bó lɛ́ bó ma klɔ́ gogo mɛ nɛ́. É ná ɖɔ mamá é kpo fí ɖi ɛ. Marraine mi tɛ́nkpɔ́n, nǔsísɔ́ mǐtɔn ɖě mǐ nɔ mɔ ɖ'ayǐ lɔ lɛ́ɛ, é jɛ wě. Nɛ́ tɛ́nkpɔ́n bó wá bɔ mǐ ná sɔ́ vɔ́ nyi gbe wán sɛ́ dó parrain mǐtɔn. Wí nɛ́. Axɔ́lú ɖaxó klókló cɛ́ncɛ́nmɛ xɔ́lú wɔ̌gbótɔ́ Lawu tɔn. Bé mɛ ɖaxó nɛ́ din, nɛ́ ɖɔ bé xomɛ tɛ gblé bɔ é tɛ ɖe agbaza tɔn ɖokpó wá ɖi bó xikpɔ we lɛ́ɛ bé mǐ ó tɔ nǔ ǎ. Mǐ ó tɔ nǔ. Mǐ ó tɔ. Ní tɛ́nkpɔ́n mɛ ɖaxó. Dadá, mi tɛ́nkpɔ́n. Mi tɛ́nkpɔ́n bó nɔ nyí ɖě mi ɔ́ sú mi nɔ sɔ́ nǔ ɖó bɔ é nɔ jɛ mi ɖó wɛ. Mi ɖó acɔ́ mi ɔ́ sú lɛ́ɛ bó mɛ Royal TV e ka ɖɔ. Awo nɛ. Mɛ ni aɖiɔ ɖɔ nɛ na ɖia. Bɔ bebi ɛ ɖi. Wɔwɔlɔ. É nɔ víví bɔ è nɔ dó sa ɖiɖe gɔ́ sú mɛ tín aɖɔgbɔn bé ná gbɔn yɛ kan nɛ mɛ cóbɔ ná jó xó dó bɔ ná klí ta ná. Ná gbɔn fí lobo ná dó gbe ná gbɛtɔ́ ɖagbe ɖě nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá bó ɖɔ ayǐ ɖɔ zuma lé. Yě nɛ́ kúdó kpínkpɔ́n mǐ ján wɛ ganjí lobo sɔ́ vɔ́ kúdó wǎnyínámɛ bó kúdó gǒdónɔmɛ. Yě nɔ gǒdó ami ɖi zǎn klé bó sɔ́ vɔ́ kpo kpɔ́ kpó mǐ kpó. Mɛɖaxó Dǎxɛfá, mǐ dó gbe ami ná gbehwan énɛ́ ɖě mi ɖe bó ɖɔ zuma lé mi ná jɔ wú mǐ ná sima. É ná cɛ ami fí ɖé mi ɖe zɔ́n lobo bló ami énɛ́, Mawu gbɛɖótɔ́ ná sɔ́ gɔ́ ɖaxó ɖaxó étɔn dó akpo mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Mɛ ɖě sɔ́ vɔ́ kpo bó nyɔ́ ɖɔ zuma lé, mì ná gbɛ́ ná nǔ mǐ ján wɛ lɛ́ɛ, bé mǐ ɔ́ lɛ́ɛ, alɔ mǐtɔn lɛ́ɛ gbɛ́ kpo wɛn, xó gɔ́ mǐ ǎ, nǔ ɖě mǐ zé ɖ'ayǐ yɛ, xó gbɛ́ kpo d'é wú, xó gbɛ́ kpo d'é wú, mi tɛ́nkpɔ́n bó jɔ wú mì, é ná víví mǐ tawun. Tokpɔnlagán sín azɔ̌watɔ́ ɖě kpo lɛ́ɛ, alɔ mǐtɔn ɖé te, bɔ alɔ mǐtɔn ɖé kíkɛ́ ɖó mi wú ɖɔ mǐ ɖu xwe Royal TV tɔn wá yi, mi ma wá, mǐ ma sɔ́ se gbe mitɔn, mɛ bǐ se kpátákpátá wɛ ka nɔ kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn. É sɔ́ jɛ ajɔ̌jíjlá sɔ́mi sɔ́mi sín hwenu din, mi ján mǐ nɔ xo kan lɛ́ɛ bǐ sésé kpátákpátá ná. Mi jalě bó dó wɛn sɛ́ dó mǐ. Dah Xɛfa ɖɔ mì ná ciment paquet, mì ná ciment paquet 20, é bló tonne 1 mǐ. É nyɔ́, mǐ tɛ gbɔ bó zé Dah Xɛfa dɔn bó ɖɔ mi ɔ́ ɖó kpákpá mɔ̌ mi ɖɔ ga. Hwetɛ́nu mǐ ná wá bɛ́? Mi ylɔ́ mǐ bó ɖɔ sɛ́ dó mǐ ɖɔ mǐ ná wá bɛ́ ciment mǐtɔn tonne 1 ɖokpó lɛ́ɛ zɔn mi sí. Ɖó mi nyɔ́ ɖɔ ciment, mi lɛ́ɛ wɛ nyí mǐ, bɔ mǐ ɔ́ sú ka nyí mi ɔ́ sú. Akida nɔ dó akpá ná xixotɔ́ ɖé, azǎn kpó akida ná yi xɔ. Royal TV jí wɛ mi ɖe kpínkpɔ́n mǐ zɔn bɔ mɛ ce lɛ́ɛ ná ɖó ami ɖɔ ciment mɛ mɔ égbé tɔn, mǐ nɛ́ bó zé mlɔ́ flɛ́n. Mawu ní dó azǎn ɖé kpo lɛ́ɛ xlɛ́ mì. Kpó xɔ́lú, ná ylɔ́ we ɖɔ din bɔ ɖyɔ̌ ná nyí hunnɔgán. Nyǐkɔ nyí nɔ jló ɖ'ayǐ. Ɖě ma ba axɔ́lú gɔdɔn nɛ́, ba axɔ́lú dó nɛ́. Ɖɔ xɔ́lú. Émí akwɛ́ ɖě ɖe axɔ́lú mɛ wɛ ǎ, ma tɛ́ dé wú nɛ́.